Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría misteriosa. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente. Vos cultivás el hábito constante del 90% de tu sabiduría subconsciente.